Hi guys, good morning to all. Phung kaham jot no donok. Nuno bahai tong bai khak le kaham tong nah nei. Jara ani subscriber rok te ana hamjagui ana sajagui tong rok video bhainani lejagui tong khana. Haipeno tan bagi video khaime angka ani porkhe soli tong mula han bagi video rok khaije gyase. Angka tinin simi an bolo video nuk sinai porkhe to pai khwa haipeno porkha tai sabda kaisen pore sengnai ge onek to din tongkho. Gahain tongnani seloro barawo tongnani ge video khai tongmani chau ni video khaikya dolok ge ang tam khai tong naidi norok tini an video no pulan simi paithak jora naidi ge ang to tabuk thumani basa dorok siko makhang suje ko makhang tong thuyang jokha ge phone bo charge ko ang wasino phone charge uinai norok bai malai sinai dolok nok nai toni ge dolok tabuk kang makhang subai asugui tongo tini tabuk phungong gota mamai sona nangya mia horon songjagang ang je puna bahai mamui songa ke wasino wani je mana jat apa ki mang songi ro bar bar son selero sala bori diba da ke bar bar son selero han bagai tabu ke sarapsa asugui res khane ke majanai mui tu muthungna nai ke ta mui tong ngau nong no phunu kan dolok nong nai tungdi ke tabu ke mui muthungi maisa grana ke mui phunu kan do dolok nong no nai tungdi iko ani mui hingke denta se mia denta somoni denta ba alu thori somon dei ko amon sanai ang getabuk te kaisa tokti paina hari tokti rugui phin sanai seri phin sanai ta tabuk ke tokti paina hangana tokti bal puthar kala iko antolon room amon oro tonai hingke bi por khatini bo pori jongo gor tonai hingke takun base ku tau dosa tabi jong takun base ku nai ke tau tokti paina kena monsin get back Hingke tokti paitu khai ko dolok pasta hingke kasi paitu kha mang belai khe thokjago motabuk tokti ruk tu tei sanai ta kotabuk tokti rugir khata tokti mun khake maisa sinai masak na dolok mo belai thokjago ang motong juga Homoni kosong deh kok saya tak ngomong sama yang bisa sama kosong lupa tùy mana negara silin dol tùy kesui cho mấy cái quả đó finally mai khurina khang tabuk ke sasinai ta mai sai pai hai video khlaision dolok mai sai bai malai sin norok bai Enggak dolok tabuk ang mai sai pai kha mai sai pai nekhe ego nogos thangsinai nogos thana wansuk pai kha share ror ta tong sire ba ge porikha bo tai sabda ka tong sin ke ba ge tabuk nogo thangai nogo ge tesa tong thogo guri phin tomono or hatu guri je gya baro tong phona hai ruma silaro ma kono ge nogo tong nyo porina nogo tong nyo pori tong nai ge
tesa ganawui phasinai ta tab thangsinai ang pura paijak se pura paijak tab thangsinai kendor naitoni ang thamrok phunukgano tei sini parao soyajak mane video payasak no naitoni dolok sarung tungmani mokol se kaham ke phiyogui manliya haipino tini tubtung khabetulai no hingke no naitoni dolok tabuk sogui naikha main road o sogui hingke auto gari khawui motor stand o thangna naitui ko tabuk thangui tongo mochomani to sokpaikha hingke mochomani simi motor stand o thangnai ta motor stand o thangkhe motor stand simi gari karui nagarjola thangke bus kaui thangnai ta gari parao thamani bai khe tinta gari masali tabuk hingke sokpaikha motor stand o oro hainhai abo ongkhorui se auto kaima thangmano dorok naitoni dolok payasagan video no. Abo hingke sokpaikha Kamanjomni o tabuk hingke sokpai uka city center o Nagarjolo to malai kasuka Nagarjolo soikeng khe ang bus kaui bus bai thangsinai ta direct Bisramgonj jora Bisramgonj simi hingke sinyang naphaini borok tongo dara bo bai thangnai ang dolong no naitoni hingke finally tabuk hingke ang bus gari o kaipaikha tabuk asukjak seat asuk borok kwrui tini borok khali no aram khani makakha tabuk hingke side city jora sokpaikha tabuk o side city o habui nani hamonse habui nani kha waisa habui nani tongo jora maka habui nani ta naithotok buini do phone rogo nukmani kang bo habui nani waisa hingke dolok tabuk hingke ang nogo sokpai se parao bol thwngmani nani phaijak tabuk hingke yang je tabuk o fielding rok hingke singjani team rok singjang parani yang dara sono tongo yang himi phai tongnai abo hingke ani dara hingke yang tebo tongo iko yang dara kotor songrok aborok khe bono singjang ni mangta singjang ni hingke o fielding rok singjang team hingke batting khai tongnai rok hingke aborok khe buini parani borok kwbangma parani dalogoi phaijak borok bai singtham tongnai ta hingke dolok normal belai khe hambai ani video puilansi paisa jora naitoni bagui ani vlog video no norok naithokjai tongkhe tebo ano support khlai di tei share o khlai di hingke hambai kebo kotor naitongkhe subscribe khlainani tamo.